أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Zistwar pou zanfan. Nou kontign lor Profet Saleh, alayhi salam. Lanrezistreman pe fer dan Masjid Al-Mufarridin, Beau Bassin, Maurice, egalman pou Masjid Al-Hidayah, Plaisance, Mahé, Seychelles. Letan Profet Saleh get konportman negatif ki so pep pa le gagn lafwa, pa le amenn lafwa, li santi li dezinterese. Li dir zot, mo bann frer, kifer zot res lwin ar mwa? Kifer zot pa vinn lor leson ki mo donn zot? Ki zot per? Si zot swiv mwa, mo pou diminie zot posesion, mo pou pran zot dibien. Mo pa pe dimann zot nanye, mwa. Sinpleman, mo pe konsey zot, mo pe donn zot nouvel, bann mesaz ki Allah Taala inn donn mwa pou donn zot. Mo pa pe dimann zot okenn lapey, parski mo rekonpans li dan lame Allah, Segner de liniver. Kifer zot pa obeir mwa? Pourtan, mo merit zot konfians e zot kone. Zot obeir bann ki komet linzistis e zot pa obeir mwa. Zot obeir bann ki komet dezord lor later, bann ki pa amenn okenn dibien. Sa bann la ki zot swiv, bann la pa'nn kapav fer okenn repons. Me sinpleman dir li, twa, to enn dimoun, to'nn touse par sorselri, twa. Diab inn atrap twa. Twa enn dimoun kouma nou, be amenn enn mirak. Amenn enn mirak pou nou, si vremem sa ki to dir vre. La, Allah Taala pou anvoy enn chamel. Enn chamel, nou kone, se la femelle d'un chameau. Sa ve dir chien, chienne, cheval, jument, chat, chatte, chameau, chamelle. Allah Taala pou anvoy enn chamel. Saleh dir zot, ki prev ki to le, ki prev ki zot oule, ki zot pe rode, ki mirak? Zot dir li, si vremem to sinser, si vremem to pe dir laverite, fer enn chamel ki plenn sorti dan montagn. Pa zis enn chamel, set fwa si enn chamel ki plenn, fer li sorti dan montagn. Me enn zafer toutafe, toutafe inposib. Anfin, pou dimoun, li inposib. La, zot inn krwar ki viktwar dan zot kote. Me Saleh, alayhi salam, li ti ena konfians full dan Allah Taala. E li kone ki Allah Taala ena pouvwar lor tou kiksoz. Li'nn dimann Allah Taala dwa pou sa ki bann la inn dimande, e efektivman, Allah Taala inn fer enn chamel plenn, dan so vant ena ti samo, sorti dan montagn. La, bannla inn tom dan sirpriz. Selman la osi zot pa krwar. Zot trouv sa divan zot, zot pa le krwar. Komkwa, kan enn dimoun pe amenn rol sourd, pena fer li tande sa. Kan enn dimoun pe amenn rol dormi, ou pa kapav kas somey. Kan ou met kanon kot so zorey, pa pou leve li, parski li pe fer sanblan dormi. Si li pe dormi, vremem li kapav leve. Sa kou la, bannla pe dir, sa chamel la inn vini, li pe fer nou bann bef, nou bann mouton, nou bann kabri per. Li, li dir zot, ala li la. Chamel ki Allah inn anvoye, sa ki zot ti pe rode. Ala zot sign, zot inn dimande, zot inn gagne. Respekte li, pa fer li okenn ditor, sinon set fwa si, pinision pou tom lor zot. Chamel la, les li manze, les li bwar, les li bouze libreman. Me chamel ki Allah inn anvoye la, li pa ti enn chamel ordiner, li ti ena enn bel pwa, li gro. E sa vremem inn fer betay bann dimoun la per. Sak fwa ki li vinn bwar, bann leres zanimo sove. De se fet, bann la res san bwar. Donk, inn tom dakor. Enn zour, chamel bwar, enn zour, nou bann zanimo bwar. Inn tom dakor lor la. Sakenn son tour. Me, inzistis ki sa pep la ti ena, zot inn gonfle dorgey, zot montre zot agresif. Kifer? Kifer nou bann troupo pa bizin bwar toulezour kouma zot ti ete? Ki sa zafer partaze enn zour chamel, enn zour nou? Nou, nou bann zanimo bizin bwar toulezour, nou. Zot pa'nn dakor ar sa. Alor, enn ladan dir, zot inn dir ki nou bizin touy chamel. Pena pou les li kontigne sa. Inn dir, be kisannla pou touy li? Enn malere ladan bizin dir, li, parski li malere kot Allah Taala, li'nn dir, mwa, mo pou koup, mo pou touy chamel la. Non, de inn ale anfet. Inn esper chamel la paret, kouma li'nn paret, zot inn fons lor li e zot finn touy li. Aster la, res pinision Allah Taala pou vini aster la. Parski zot inn depas limit. Zot inn dimann mirak, inn gagne, kan inn gagn mirak, pa'nn konn respekte. Saleh, alayhi salam, inn tom dan enn gran sagrin. La, li'nn dir zot, bon, be, zwir zot. Zwir dan zot lakaz ankor 3 zour. Ala enn promes ki pa pou gagn demanti. E ti ena ankor nef dimoun dan sa kom la, dan kominote la, ki sa bann la ti fer dezord mem lor later sa. Zot mem, mo dire, lorizinn tou dezord. Sa kwa zot dir, nou pou touy Saleh, ensi ki so bann fami. E kan dimann nou ki'nn arive, nou pou dir nou pa kone. Ki kantite move zot rod fer. Me Allah Taala inn protez Saleh. E lor trwaziem zour, satiman, pinision Allah Taala inn tom lor pep Thamoud. Finn ena enn gran kri, finn ena enn tranbleman de ter violan, e sa inn amenn enn destriksion. Sa tapaz ki finn ena la, inn ouver leker bann dimoun. E lot kote, destriksion ena deor, zot bann lakaz inn kraze net. Enn zourne destriksion. Bann dimoun inn mor, vilaz inn tom an rwinn. Saleh, alayhi salam, e so bann fidel, bann ki swiv li, bann la inn kit landrwa, parski zot pa ti ena nanye pou fer la. Linn kit site la, partou kadav. Partou kadav, partou dimoun mor, bann ki pa ti aksepte lalwa Allah Taala. La li dir zot, li koze, li dir, mwa, mo'nn donn mesaz Allah Taala. Mo'nn donn zot konsey sinser, me zot pa kontan bann ki donn sinser. E de nos jours la, bann site Thamoud, ena bann landrwa dezer, kot destriksion inn pase. Parski Allah Taala, li pa inzis, li. Li'nn done letan, li'nn done mirak, ou'nn montre ou infidel, dan ler ki bizin, li'nn donn pinision. Bann landrwa ki'nn existe, lor sime Lasiri, ena bann dimoun ankor kone. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan li'nn pas laba, li'nn dir dimoun ki ar li, pa rant dan sa bann plas kot bann la ti ete la, bann demer la, bann lakaz la, se parski sa, bann plas bann dezobeisan. E nou isi parey, kan nou pas dan bann plas kot finn ena dezobeisans Allah Taala, kot finn ena pinision Allah Taala inn tonbe, nou bizin evit res laba, parski se bann landrwa modi. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.